أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، ولا عدوان إلا على الظالمين والمعتدين. وبعد، أترككم تستمعون إلى آيات معدودات يقرأ لنا القارئ من سورة البقرة. يتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شاء الله، o ri ni batiro tafsir ŋa, ni gelli Suratul Baqara. O ɲaŋen palle, o ga ɲi ga da ro tari ŋutu, lejuru nu sababu da ŋa, hadamarenmen pakka ɲani lejuru. Idan Allah subhanahu wa ta'ala a ga na limanan kaxu kinoyi kulle juru nu wutunden danŋa, insha Allah. Ikhwat fillah, kamane xora kallanŋunten ŋa, aya danginton do ra ko, Allah ga ti da sumen ɲa wajibi wo kamma. Na sage na bangandi xadi nanti wajibaxu ke wo kamma, ay to ummu maŋare. Sinen xasu ɲirigayinni ni xasu 12. Kun xasu 12 noxo, xasu bane pe, Allah da ke ɲa wutiri, antona ke ɲa sumen ŋa, sumen xaso. Kamane xora kallanŋunten pay ke ɲa konno da harsa. A ti shahru Ramadana, sumen xaso. Allazi unzila fihi al-Qur'an. Sumen xaso ɲani xaso ŋa, xaso kebe a ga yanqa noxondi Qur'an ke. Ke Qur'ana be go kittun kamma lenki o ga xarana, a yanqa sum xaso noxo ɲa di. Qur'ana ke, a be go kittun kamma, o ga kamma na xara. Ikhwat fillah. A yanqa sum xaso noxo ɲa di. Allah subhanahu wa ta'ala a ti mani hudan linnas. Qur'ana ke yanqaye da ɲa kandandeya sorondanŋa. Wa bayyinatun min al-huda wal furqan. Qur'ana ke da ɲa fatanpancindi hoxayi gelli kandayen ŋa. A na kandayen fatanpancindi an danŋa bakka sankuntaxundi. Na tonŋun patanpancanda bakka garendi. Na tawhidun patanpancanda bakka hilla kappendi. Na sunnan patanpanci bakka bidiyanu. Wal furqan. Qur'ana ke gadi, hatanpanci ho ɲani bakka tonŋun do garun naxa. Bangan, a kitun banganto ɲani, i ga bangandindini, nan patanpancindi bakka tonŋun do garen do me naxa. Faman shahida minkumu shahra. Alla ti sere wo sere a ga na sede gella ga kunŋa sumen xaso. Sere be ga na sede gella ga kunŋa sumen xaso ŋa, mannan kamma, Alla ti falyasumhu, a kaman na sumu. An ga sede, an ga birayindi, i tu sumu xason cigita, Alla ti sumu. A ga na ɲi honta ɲonki ŋa nta tere rakke, ke be ga ni wajibi ŋa n pakkendi, ken ni sume ɲa. Wa man kana marida. A ga na ɲa sere be watunte ŋa ni, sumu xaso li xa ŋa tunte ɲa ni. Aw ala safarin. Walla wate menta ŋa xa ŋa tere kille kamma. Sumu xaso ndanke ɲi tere kille ɲa kamma. Walla i ti sumu xaso ni xumbane yi, an ken pere nanti lenki ŋa gilli ŋa ra terendi gilleya. Terende ke be yirigaye ŋa dangini 80 kilometri midi. Alal aqalla, doye yaxira, nan daga kita, ma bito mani me terende, ma xaso yi me terende. Allah subhanahu wa ta'ala ti, a ga na ɲi sere be watunte ga ni, walla ga terenden ŋa, sumen ta ken kamma ken di maŋare, manna ken kaman kamma, fa iddatun, irigande a na ken kaman kamma, min ayyamin, gelli kotanu ŋa, ukhara. A irigandini kotanu ɲa di, a ga da kota haqqe sumini. Sume xaso li, a da ɲi watuntey, a da ɲi terendey, walla sariya ŋa da lejurunu benu, i ga da yaxarun bugu sumendi ti kun lejuruni, sumu xaso li na yaxare ɲi kun alhalanu di, Alla tanna irigandi. An ga na irigandi, tugene sumu xaso ke a di ba? La, Alla ti, min ayyamin ukhra. An ni tugana kotanu tana di, hibe ga ti sumu xason kotanu. Xa ɲi irigande ke ke ɲaana sumu xaso ɲa noxondi. Lenki dangi ma sumu, xumbane dangi ma sumu, ken palle ma sumu, awa Alla ti iriga. Aha, irigande ŋa na dangi, sumu xason xa ga dangi xa, an nan caage an ni sumu, min ayyamin, gelli kotanu ŋa, ukhara, kun ga ni sumu xason kotanu tananu. عباد الله، يريد الله بكم اليسر. Alla ni kamane ɲa, a na newiyu ɲa murunu taxay. Alla na newiye ɲa murunu ti komo. A ga na ti kali kali man nan cumu, hari an ga tunte an ga kallan nan kara, ke ɲa xuta ŋa. Walla nan cumu, hari an ga terendi killen ŋa, daku ŋa n kalli man na kara. Kunu xotanu ɲi. Xa Alla da ken xota ɲonto baka komon kamma na newiyu li ti katti komo. يريد الله, Alla wa muruni, بكم, taxa kun ŋa, يسرا, newiyu. ولا يريد بكم العسر, xa nta murundini taxa kun ŋa xotanu. Alla nta xotayi murunu taxay. عباد الله. Kamane xora kalla ŋunte, a da kuɲa xa da ŋa, ولتكملوا العدة. Kura xa na irigayen timmandi. Kan irigaye, sumu xason kotanu ɲirigayinde, kura xa na kun timmandi. A ga na sumu xason kotanu ɲirigawun timmandi, ni sumu a ga da xa ɲa xa sahante an taxunte. ولتكبروا الله, a ga na Alla xoronden cehen xa koni. على ما, ho kamma, هداكم, Alla ga da xa kun kanda ken po kamma. Kan po ni ken ŋa عيد الفطر. Yani, sumu xason calle. Sere be nda kita, sumu xaso mumalli, an da su sumu, walla hara ga ɲa ŋa tunte me, sumuxaso li a dangi, kota xa kiɲe ti sumuxason callen kota ɲani lenkiya, Alla ti, ولتكبروا الله. Axa na Alla xorondi. على ما, ho kamma, هداكم, a ga da xa kun kanda ken po be kamma. Mani me sere ni sumuxason joŋoyen da ɲeme i ga kara. I fankalloxaxu heti. A heti nan ti Alla nti munda. Sate be Alla ga da ra kuti kamma ken ɲa ntimme i kun kara. An ken be ga ra kita sumuxason timme ma sumuxason calle an ga ŋalli, awa Alla tanni ke Alla xorondi. ولتكبروا الله. Axa na Alla xorondi, على ما, ho kamma, هداكم, a ga da xa kun kanda ken po kamma, ken ga ni salle ke sumuxason calle. لقوله: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Idan sallen kota, kamana xora kallangunte, a da ku digamu a muroyi, o na ku digamu kono. Alla ti, xa na Alla xoronden cehen ko, ho kamma, a ga da xa kun kanda kebe kamma, ken ga ni salle ke. ولعلكم, do katta ke sabu da ŋa, تشكرون. Axa na ɲa barka saxundano ya Alla da. عباد الله. Alla ga na sumuxasun ko, Alla ga na sumin nondo da. A ga na sumin xanundo da, Alla ga na golle ɲa golle dagante o da ŋa. Gella ga na hatta ga da raga ga, sumuxasun calle, Alla ga no ɲa soroya, o ga Alla barka saxundi na Alla meres. Salle, amana niya, o na Alla tiga, amma mugu. ولتكبروا الله على ما هداكم. Axa na Alla xorondi o kamma ga da, axa kanda kebe kamma. Salle mana niya ga na ri, axa na Alla remersi, axa na Alla tiga. Minanti salle ga na kiɲon kusantaro jahiliya ŋal halandi, jahilaxun moxondi. Debe leminen do, debe ɲaxaren do, debe ncu nanti na loyugu, indi wor foromundi na Alla kuta ti kunŋa. So salle liyen, salle manan petiken. Salle manan ni an da kiɲe, o na Alla xorondiya. O na Alla tiga, o na Alla barka saxundi, o ga giri batiye be manara. I ti, فمن قبول الحسنات اتباع الحسنة بعد الحسنات. Awa gelli gollen po siren laganden ŋa, an na ho siren tokki golli siren ŋa. A na gelli gollen po siren laganden ɲa yi, an na golli siren tokki gollen po siren ŋa. An ga da golli sire be ɲa nan xaso, ken golli sire waxati nga dangi, an na sage golli sire tana tokkini. Ken ŋo kandana na koyi nanti golli sire be an ga da ɲa ke lagi. Awa go mi sallen ŋa na ri, sumuxaso ŋo ga bugari, soro benu ga ri xalle ɲa sallen ŋa, i ga da ɲa Alla hin konnen ŋa, ken ŋo kandana golle be i ga da ɲa, ken golle rek. Xa gelli sumuxason calle, i ga ti xumbanan sumuxason calle, an ken xorti an ŋa lankuta yokkuɲe na kun kalase. Bafulu nu luye, an lankuteranu cu moxon cirondi, ken ŋo kandana nanta an ga bugu sumuxaso kebe da an ga da gollu benu ɲa i maragi. An ga na junubun tokki do xeeri ŋa su. A no kandana nanta maragi ya. Faren mo ɲaxari ken xa. Faren to da ŋa. Ho siren pindi ŋa, اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Alla faren da ke ya ko Alla kannen ken pinu. I ti Alla n kannen ni kan moxo ga, faren ti kanu Alla n ga no kusu. Bane. واتبع السيئة الحسنة. Hutunta golle ŋa na ɲa ga da n kita, an ɲi ga da golle go ɲa, golle kenu junubun golle ɲa, a da n kita hutu ke da setane randire sanindi nan lari. Faren ti ho sire wara da batte. An xa da Alla yimme mugu ti, ومن يستغفر الله يجد الله غفورا رحيم أو توابا رحيم. Sere be ga na yampe muru Alla maxa, an na Alla ɲini tubura ganda nan kore ɲa, an na Alla ɲini hinnan. Junubu ŋa da n kita ta ho sire wara da batte. Digan buren dugu tanga tan nanti أستغفر الله تمحها واتبع السيئة الحسنة. An na n tokkindi ho bure ŋa ho sire, تمحها, awa ho sire ke wa ho bure ke awa burugana. وخالق الناس, an na soron xorondi, بخلق حسن, ti tage jukkun po sire. An ga na soron marana, An ga soron xorondini, i xorondi ti jukkun fo sire ɲa, i xorondi ti Alla kanne. Ibadallah, hisiren palle ni kiya. Xa hisiren palle, an nan kusari an ga tokki na gollu buru ɲa wara da batte. Ken ŋo kandana ho sire be an ga ra ɲa, a ma ragi. Yo hisirun pallu, Alla ga na o ɲa soro, o ga ho siren batindini di batte ni rago danŋa. I ti ken po sire yugani, Farenci sallallahu alaihi wasallam. من صام رمضان, sere be ga na sumen xason cum, ثم أتبعه ستا من شوال, ken palle an batindi do sumu xason ŋa bito tummi, gelli sawalin xason di. An da sumu xaso ɲimme sumu 30 bito ke timmante an da sumu nan duguta. Ken cu dangiyen palle an batindi do sumu xason palle bito tummi. Alla faren ti, a wa ɲaana xo mi sere be ga di wummu mancu. An da sumu xason cumu, sumu xason dangiyen palle, an da bito tummi kerinday, a do sere be ga di wummu mancumu, wala sine mu mancumu, a xa su baraji ɲa ɲoro. Sumu xason bito tammi, n palle bito tummi sumanu, ken no kandana golle e yani, ken na o kandana nanti i ga da gollu ku benu ɲa sumen xason di, i ragiya. Parce que golli sire ŋa na rage, an na golli sire ɲa walla da batte. Xa golli siren palle, na Allan kute ŋa ra da batte, Alla ga no da xa tanga ke. Ibadallah. شهر رمضان, sumen xaso, هو الشهر التاسع من شهور السنة القمرية. A ken ɲa ni xasu kabundi ŋa gelli xamariyan xasun di. Xamariyan xasun ni kan ŋa o ga tini Alla xaso. Sumu xasun di ni xasu kabundi ɲi. Alla xasun xa jomini kan ŋa o ga tini Muharram, Safaru, Rabiul Ula, Rabiu Sani, Jumada Ula, Jumada Sani, Rajab, Saban, Ramadana. Idan sumen xaso, a ri ni xasu kabundi ɲa gelli xamariyan xaso. Xamariyan xaso, a kabundi, ken ɲa ni sumu xaso ŋa ri ni. A xo sinen xasun ni, xasu 12. Xa xasu kabundi ken gemme sumu xaso ɲa yi, Alla xason di. Ibadallah, sume xaso ke, i da raga nanti Ramadana, i da xiri nanti Ramadana. Mani sababu da, bara ga ri ni waxati ke be di, hari ni tawye xoto xote ɲa di. Ken ŋa xa ti, a da kun xoto xoto xote ɲa ni. Idan, sere be ga na muɲi, daku ke toranŋure, an ga muɲi, tawye ke toranŋure, an ga ra sumu, an na baraji ɲi, an kaani Alla noxo. Lidhalika faren ga ti, a ti Allahu Taala yimme ti, hadamarenmen gollen da mancu, an ga na ɲa baraji haqqen tuyinte ɲa ni, malika an ga barajin cana, ma ga nta sumen bane. Malika an nta sume, a na sume baraji haqqen tu. A ti, الصوم لي وأنا أجزي به. Sumen ni ke ya da, i ke ya ni tugandana ŋa ti sumen. Ken di ma Alla komo, ke su ni hoyi, a go xarnundini, nonu gulle mun tawundi, katta sume xason cumen ŋa. O na maxa kisi ka sakba. Idan xaso ke, o ti kabundi. Ken xaso a ni xason ŋa, أنزل فيه القرآن. Qur'ana yanqa ya noxon di. Qur'ana yanqa, ke xaso a di bakka xasun kuttun do me naxa. Kamanen da ko noxu yogo, a ti, إنا أنزلناه في ليلة مباركة. N ke da Qur'ana ke, n da yanqandi wuro di, wuro ke be barkanten ŋa ni. Kan wuro ni ken ŋa, Laylatul Qadri wuro. Alla da Qur'ana su yanqandi Laylatul Qadri wuro, jumlatan wahida. An giri kanpatun ŋa, na li katta duna danke kam, Baytil Izzi, duna patike. Ken kutten noxon di a ra yanqandi honne honne. Aya tana kamanen ti, إنا أنزلناه في ليلة القدر. N da Qur'ana ke yanqandi rakutudu xoren wuron kota. وما أدراك ما ليلة القدر. Man nan tuyindi rakutudu xoren wuron kota ga ni ke be ya. Kamanen ɲi me ti, ليلة القدر خير من ألف شهر. إلى آخر السورة, katta sura lagaren ŋa. أنزل جملة واحدة من اللوح المحفوظ إلى بيت العز. Allahu Taala a da Qur'ana ke yanqandi global, xo ga ti global français xanne, jumla baane, na jurumu yanqana. Ta baane, jurumundira baane. من اللوح Mahfuz. Bakka walaha tangante, Lawhul Mahfuz, rafutunun cante nga Alla yime maxa dingira ke. A da Qur'ana jurumu yanqana bakka ken dingira yi, ila baytil izzi, katta duna ranke kamu. Yani fi sama'i dunya, tabani. Summa nazala najman ba'da najmin. وابتدأ نزوله على الرسول في رمضان أيضا. Allahu Taala ri, yani, a yanqayen palle global ŋa katta Baytil Izzi, a ra yanqandi xibaare, xibaare. Yani, xibaare nda ri, a ga n xawa kebe yanqandi, a na ken yanqandi. Hinda ri, a ga n xawa kebe bangandi, a na ken bangandi. Awa hari ken ponnu honne yanqaye me xa ga joŋeni katti faren ŋa, a ga joŋe sumaxa soke noxo ɲa. Ken ɲa ni, Allah subhanahu wa ta'ala ti, kitaabe ke, i da ɲa kanda ho ɲa yi. Yani, katta hadamarenmun xeerin ŋa, duna do laxara. Soro benu ga na bati ro Qur'ana ke, duna kandaye, duna xeeri, duna wulaliŋintaaxu, a do laxara wulaliŋintaaxu, an na su a ɲini kitaabe ke noxon di. Xa an ga na ri an ga da kitaabe ke kuta sa, a masiibo, a xotoran kamma. Ibadallah, digaamen ga ri be yata, xaso ke yamdahu ta'ala shahru siyam. Allahu Taala yimme a xaso ke jakkini na tiga min bayna shuhuri, xasun kuttundu minaxa. Bi an ikhtarahu min baynahinna. Yani, ti Alla yimme ga da sumu xaso ke sugandi, xasun kuttundu minaxa. Li inzalil Qur'an, Qur'ana ke yanqanden da al-azim fi. Qur'ana ke be daren ga ni. Wal Qur'an nazala jumlatan wahida ila baytil izz. Qur'ana yanqa jumla bane, yani, katta baytil izz duna kammu. وكان ذلك في رمضان في ليلة القدر، كما قال تعالى، قال الله تعالى، ga da ku moxo be, ga ga giri terinkana, aya. عباد الله، إذن kunni, honu ya, i go tuyindini, sumu xaso fasanguntaxunu do darajanu benu ga danŋa, har su i go tuyindini ken ŋa, Alla ga na koyi, har na gollen ne undo danŋani. A da sere imme baga, an nan xawa, an na xani ɲitte sume ke da, mani sababu danŋa, fasen nanti na fil jannati baba, a wa arjanna noxon di hollaxe. Yuqalu laha Rayyan. I wa ken pollaxe xilli daqqu hataka. An ga na ro ken arjannan kadi, daqqun ta xalla kana abada. Xa faren ti yadkhulu minha sa'imun. Sumanun bane a lono ken arjannan kadi. Sumu xaso ŋa na ɲa ga na kime soro benu ga huja ɲa ɲana. Furudimi ɲani ŋa, nurun kutu ɲani ŋa, timmankara ɲani, dotoro ɲani ti nan cumu, i nan maxa sumu, na toxo garu ɲani. Alla faren ti kun kamanun tarono ken arjannan kadi. Soro benu ga ri yaxinte, na sume ke tora muɲi, na daqqu muɲi, kun kamanun bane a lono. I ga na ro ta, o xuliqu, i na laqqe ke texe, an ni meno xanne mugu, soro benu ga sumunu kun bane a lono yere, sere su ga maɲi sumunu, ken tarono yere xa dangi. Wasi. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ورد أن جماعة من أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم. I da hilla nanti jamani gelli fare ɲimme sebanun ŋa, neema do more ga kamma. Ko Abu Musa al-Ash'ari, a ken xari i hadise liti moxo tana. Yamme, a ri koni moxo tana di. Nanti jamani gelli faren cebanun ŋa, neema do more ga i kamma. سألوا النبي, i da annabi ɲimmen tirindi. قائلين, konnanu ga ni kun ŋa. I ti mani, أقريب ربنا فننجيه أم بعيدا فنناديه. Sehebanu ku jamanti faren da ŋa, yala o kamantinte ɲano i ba, o na gunda to ɲaganden ŋa. Walla lato a ba, o na gangu. فأنزل الله تعالى, Alla yaqandi, Alla ke be kallangunte ga ni. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Alla ti fare, n ko mun ŋa nan tirindi bakkin ke Alla maxa, yala nan tintinte ɲani, millate ɲani, an na kidaŋa nanti, فإني قريب, nke Alla tinte ɲeni. أجيب دعوة الداع, ŋa xirindanan xirinden jaabini, إذا دعان, sarti a ga ni nke Alla baane xiri, an ga Alla xilli, an ga jinnanun xilli, an ga malikanun xilli kempe, an ga ni nke Alla baane xiri. فليستجيبوا لي, awa ke kuna, a nan jaabindi ke da, hadamaren min xa nan jaabindi, Alla da an nan duŋe ti Alla ɲamarun ŋa. وليؤمنوا بي, an nan tonŋundi ti Alla, لعلهم, du katta ke sabu da ŋa, يرشدون, Allahu Taala a na xa kanda. Hadise ŋa na Abi Musa al-Ash'ari, a ken ti, كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، يعني في غزوة. Abi Musa al-Ash'ari, a ken toɲi kappa faren ŋa ne maro more kamma jihadu ɲi. فجعلنا, o ku ɲa, لا نصعد سرفا, o nta sette kotu su ya, ولا نعلو شرفا, walla o nta sette dingira wurgunte su yi, ولا نهبط واديا, o nta yanqana lambe su di, إلا رفعنا أصواتنا, ma ga nta ti o go xannun ŋuttu, بالتكبير, ti Allahu akbar konni, jihadu kuri gumun ŋa na i bakka i ga da jihadu ŋa, yani, i digamen ni ke ya. I nda i setto kottu ŋa, Allahu akbar, Allahu akbar. I nda i yanqana, alhamdulillah, alhamdulillah. Abi Musa al-Ash'ari, a toɲi ke ɲaana. قال، فدنا منا، يعني رسول الله. Faren tinte, فقال, a ti, يا أيها الناس, hadamarenmu jama, أربوا على أنفسكم. Xa hinna xa yi mino. Xa hinne duya. Xa maxa gangundi, Allahu akbar, Allah, la. Xa hinne duya. فإنكم لا تدعون أصم ولا غائبا. Axa kumpay de, axa ga kamane be xilli lungunte hiti. Axa ga kamane be xilli a hiti nan ta anta yere, a wa yere. إنما تدعون سميعا بصيرا. A kun ga kebe xilli mukkana xoore ɲani, ŋallana xoore ɲani. إن الذي تدعون, kamane kebe axa ga xilli, أقرب إلى أحدكم من عنق رحله أو رحلته. A ya nan tinta dinan taxa du banan be xanpate kebe, walla xanne ke kacce ɲimu benu ganu. A da nan tinta dinan ta ken. يا عبد الله ابن قيس. A ti, ya Abdallah bin Qais remme, ألا أعلمك كلمة, nta n tuyindini digame ya, من كنوز الجنة, ken digame ga gilli arjanna kan kummun ŋa ba? A wa ti, ken digame kinda, Alla faren ti, لا حول ولا قوة إلا بالله. Nan ti, لا حول ولا قوة إلا بالله. Ken ni كنزا من كنوز الجنة. Kan kumme yani gilli arjanna kan kummu. إن شاء الله نقف، يعني، هناك اليوم. نصلي ونسلم على سيدنا محمد ما ذكره ذاكرون الأبرار، ونسلم عليه ما تأخب الليل والنهار، ونسلم تسليما كثيرا. في يوم آتي أتابع معكم على شرح هذه آية إن شاء الله بإرادة الله. وبعد ذلك أو قبل ذلك أقول لي ولكم: اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه، واتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذريتنا، وهب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل اللهم على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتابع معكم على تفسير عن سورة البقرة. استمع إلى القارئ يقرأ لنا آية إن شاء الله. واصل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، إلى آخر الآية. Ke aya be ga ni ke yi, i ti, هذه رخصة من الله تعالى للمسلمين. Axa ga giri xaranŋa nan terinkana ga ra aya ke be xaro da kundu. Ti ke ni newundinda yi nan giri Allahu Ta'ala ya. A ga ra newundinde ke ɲa silaminun da. ورفع، a da ga wurugindi, لما كان عليه الأمر في ابتداء الإسلام. A da ga ra ho ŋurugi bakka silaminun kamma, ho ke be i ga ɲa kamma silamaxun joŋaden ŋa. فإنه كان إذا أفطر أحدهم، silamaxun joŋade sume ɲiya silamaxun di, i du banan be ga na mini, wuturo ŋa na xira ŋa nan cumun kututa. إنما يحل له الأكل والشرب. I ga ɲi dagananda a do minne, والجماع, a do kappalle maxo, إلى صلاة العشاء, katta saxon calle, i ga ɲi dagananda ku haqquna. Aywa. أو ينام قبل ذلك, walla gella ŋa na xenqe ku kane. فمتى نام أو صلى العشاء حرم عليه الطعام والشراب والجماع. Silamaxun ta hana ɲi an ga ra saxon calli ta, walla an ga ra an cumun kutu an puturi an ɲigi an xenqe ta, حرم عليه الطعام. Awa, yigande ŋa haram nan kamma. والشراب, a do minne, a wa harami nan kamma. والجماع, a do kappalle maxo. إلى ليلة القابل, mawruriye de. Ke ŋuro noxon di, hari an ga na bugu du seda, do wuru noxo ke di. Silamaxun ta hana ŋa ɲi moxo be, Alla ntaxa yigene, Alla ntaxa minni, kappalle maxo ma dagana. Ke kuna musaqqa ɲi ke di silamaxun di. فوجدوا من ذلك مشقة كبيرة. Silaminun kitandi ke noxon di, sugulanta hinu xoru, yani ke ɲa xotanŋi kamma. Sumana ŋa na yige, an ga mini, aywa, an minnen da ɲige do kappalle maxun golle, ke dagananda ta kati saxon bane ga xilli. Xa saxon ga xiri ta, walla an ke ɲimme ga xenqe ta, ale, a kaban maxa. Saxon ga xiri ta, walla an ga xenqe, a kaban maxa. Ken ni ma, o ti ke ɲi golleya, silaminun da xotanun kitadi ŋen. Xota ke lagaru, ma ga ra gana silaminun putu katti problème gabu, xo da ga garniya moxo be Alla gana dunŋe, inshallah. Silaminun ga ri ga da xota kita, i ga na mini katta saxo. Kappalle maxo ga tonŋo ken da yani. A ga na ɲa ga ma tonŋo xa, a ɲeme saxo nga salli ta ɲeme. Kun ta ga daga nan da ma wururiye tana. Idan ken ga ɲa xota nga silaminun kamma, kamane li lewundinde ɲa ɲa. Ken ɲa no ga ti, aya ken ɲa lewundinde ɲa yi, nan giri Alla yi, katta silaminu. Lewiye ken ɲa kanga sasa. Lewiye ɲa kamane xora kallanŋunten ga ti, أحل لكم. A daga xa da ummatul Islam, ummatul khair. Fare ɲimmantonu. Kamanen ti da dagande a ga danga laylata siyami sume ŋuru. I da ku daganda xa da. I di daganda xa da ti maniya, a ga na maniya. Allahu Taala i merken xa bangan a ti arrafasu ila nisaikum. Kappe katta xa yaxaru. Xa da xa yaxarun nan kahi. Sumoxa so ŋuru a ti da kinŋa i da daganda xa da. Arrafasu huna aljima. I ti arrafasu gani hibe yere, kappalle maxu ngolle ɲani ken. Alla ti da ken daganda xa ku ɲugu xoru da, katta xa yaxaru. Wande ti de, harame ti de, a xa xallu. Ibadallah. A xa su ken da tu nanti sumaxa son problemu dubulundin pi ɲa na yi. An ga na ri halale ŋa, halale ke dampinanda, dubilenanda. An ga na ri haramin xa yi, kundu ɲa ni haramin xa dubilenanda. Idan, Alla ga ti da daganda ɲa xa da ŋa kappalle maxu golle, a ti katta xa yaxaru ɲa. Amma harami ka xa da. Ibadallah. Allahu Taala ti, hunna libasun lakum. A ga yaxaru ku, yetiraŋu ɲa ni ya a ga kunda. Wa antum libasun lahunna. Yaxaru ku ga, a kun xa ni yetiramu ya i danŋa. A kun xa yetiramu a na yaxaru ku yi a ga kundanŋa. Ibadallah. Idan, kiraya ɲa ni. Alla na toxo gorinde ɲa ɲa, a ga ti yetiramu ɲa na xa yi, yaxaru ku da, yaxaru ku ni yetiramu ŋa xa kunda, Alla na toxo yogo a gori. Ken toxo gori o bakka kanŋa, yugundo yaxaru, yugondi yaqqe, a ga ɲaxambille maxu be ɲaana, i hatunga ɲaxambinu meri moxo be, Alla da ken golle a toxon gori kundu, a ga ti yetiramu ɲa na xa yaxaru ku ya xa da, a ku ɲi me xa ni yetiramu ɲa yaxaru ku da. Ibadallah. علم الله. Yani, Allah subhanahu wa ta'ala a da tu. O ti ku gollu ɲa silamaxun pana ɲa. Ma Allah subhanahu wa ta'ala ga ri ni ku ne windu ɲondo ŋa. Sasa, Allah subhanahu wa ta'ala a ɲa ŋen palla ga ra ku dagandi. Yani, Alla da tu nan taxa ku ŋare, a ga wa jambene. Ti ho ɲaŋe, ho kebe ga ra kaba ga maxa. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم. Alla da tu nan taxa ɲi jambene mini. Nan daga katti honŋa, i ga ra kebe kaba ga maxa. A ga ɲi du jambana de. Eywa. Bari wuron mu man cakka kita, yani, haranke ŋa na ra ŋa na bugu duse da, ken ɲeme yere ŋa. Golle tana su an taxa daga nan ken da ŋa ni ken ni maŋa kita, ma wururunto. Ken ɲeme xa na wutu, wuturo katti saxo, ube kattanga xenqe, nan ŋa na ri saxo, n calli kattanga xenqe. An xenqe ta Alla su mendi xadi. Alla da tu nanti ke, ke ɲi hoyi jambaye ɲi ke di. A ga ra ken tu kita da mani ɲa. فتاب عليكم. Taxon nan ciraxu. A ra no ndinde ŋa. A ra tubu raga ga da ŋa. Na ɲampa ga maxa. Bake وعفا عنكم. A yampa ɲa bakka ga kun maxa. Yani, a ra yampa ɲa. Bakka xa maxa wuro ke di, a yanpa xa maxa wuro ke di. Wuro muman cu daga nte ŋa nda ŋa ni kita. An ga na bugu du sera, an ga na har saxo an ga bugu du sera, i ga ɲa ga na liganda, an na yige. Minne ɲa ga na liganda, an na mini. Kapalle maxu yimme golle a ga na liganda, ke ɲimme hay ken. Xa, kati fajirin xure ŋa yingina di. Alla yanpa xa maxa na tubu laga xa da, na dagande ɲa xa da ŋa ni kati ke. Kamanen ti, fal'an. Yani sasa ke. Alla ɲaŋen palle, a ga yanpa xa maxa, a ga da yuroye ɲa xa da ŋa, aywa, fal'ana bashiruhunna. A ti sasa, xa ra yaxaru ku xari kapalle maxa. Wabtagu ma. A ga na ho muru ho kebe, kataba Allahu lakum. Alla ga da ken po, yani, a ga da saha xa da ŋa. A ga da ken po ra kuta xa da ŋa. Ta xa da xa yaxaru ku naxan kappe ŋa, Alla ga da ho kebe ra kuta xa da ŋa. Kamane xora kallanŋunten ti sasa ke, xari kapalle maxu, a ga na ken po ra muru. Yaxare do yugo ga na kahi kebe ga bakkano, Alla ti xa da ken muru. Yirem. Wabtagu ma kataba Allahu lakum. Gelli remmu ŋa. A do yigaw, a do minnu, Alla di degenda xa da ŋa ni kita. Gelli wuro ke di, hatta yatabayyana diya as-sabah min sawda al-layl. Alla ra ku gollu daganda xa da ŋa, ma illan karon xuren ga n bange bakka wuron bitanbinnen di, Alla ta xa na ku gollu. Ibadallah. Kamane xora kallanŋunte, a to da ŋa, wa kulu washrabu, a ga na ɲige, adamarenmu. Ummatu Muhammad xa yige. Washrabu, a ga na mini. Xa yige a ga mini, ma kan xenpa. Hatta lil ghaya. Yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Alla ti xa yige, a ga mini. Ma hine binne, yani ma xureye kulle, ken ga n banga xa da bakka hine binne noxo. Ma gari xulle, ken ga n banga xa da gari binnen di. Kuni ya ɲaana yi. A ga ɲi ga mini. Ma illan karan xuren ga n banga xa da bakka wuron bitanbinnen di. Amma moxo Alla ti min al-fajri, gelli fajirin. Yiga ndo minne ndo kapalle ma kesu dagante ɲa xa da ŋa ni kita. Xa ga na ri dimman be kita ku ga banga xa da ŋa. Fajirin xuren ga banga xa da bakka wuron bitanbinne. Allahu Taala ti, xa da duraga kita xa lo sumen ŋa. Manna ken palle, thumma atimmu siyama ila al-layl. Aywa, fajirin xuren ke ga hati, a ga yinga xa da ta, xa da duraga sumen di, a ga na sumen timmandi, mawrurinte, mawruriye. Kamane wara kallanŋunten ti, wala tubashiruhunna. Xa maxa daga yaxaru ku kapalle maxu. Yani, hari wurondi de, hari sumuxa songuro. Alla ga hati hari ga da wuron kapalle maxu ndaga ndaga da. Ken na xa kanume. Xa nukuwano ken kabante ɲani a ga gi kapalle maxunu sumuxa songuro minna. Kamanen ti, wala tubashiruhunna. Xa maxa daga hari a ga yimme yaxi ya kuku. Benu Alla ga di daga ndaga da, Alla ti xa maxa kapalle maxu. Na xa kun toxo, hala kawnukum. A ga hale a ga n toxo, akifuna fil masajid. A ga kun ga ni lejemin yemmu ŋa misidun di. An ke ɲa nta ŋarono itikafu ŋa. Mu'takifa, an xaratu nanti gelli sumuxa su ŋa na timme 20 bito. Yani, gelli nahila ɲammu ŋa na i da saxon calle ŋa, an ga ɲokkun cirondi, an ga setteri batte. An ke nta xarini kandi kita, ma bito ku 10 ga ɲeme. Ma haju xote ga na an bugandi de. Ken ga na gahe, wurundu kiye, An ke lajamini misire ke di, Alla batiyen da kita, ibadallah. Alla ti xa ga na ɲi itikafa ke di, a maxi kapalle ma. Ha? Na xa toxo ga Alla misidun di, mu'takifina. Lejamiyen mu dunko ga na xay. Tilka hududullah. Kamane wara kallanŋunten ti. I hay ga da kebe koni kundu de. Yani ke ni Alla kiitun ŋa. Kiite kebe a ga da ɲa sariya ŋa, ke ni Alla gingun ŋa, a ga da ginge kebe ri da xa na. Na banganda xa da. Halali no haramin naxa. Allahu Taala ti, fala taqrabuha. Kamanen ga taxa maxa kebe ɲa. Xa maxa tinto ken ŋa ko, a ga ga ke ɲaŋe muru. Xa maxa tinto kun. Kadhalika, Alla ga da ke alhala bangandi moxo be de, kundu ɲimmani, yubayyinu Allahu ayatihi linnas. Alla gi kaba konun bangandini, a gi kiitun bangandini soron da, la'allahum, do katta ke sabu da, yattaquna, i na kanu Alla. Ibadallah. Kamane xora kallanŋunte o ta ga ti hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Libasun lahun. Yani, i wonu da tafsir ti a ya ni hunna sakanun lakum wa antum sakanun lahunna. Yaxaru ku, haqilataaxu hono a ni ya a ga kunda, a kun xa ni haqilataaxu hono a yaxaru ku da. He? Rabi'u bun Anas, a ken ti, hunna ilhafun lakum wa antum ilhafun lahunna. I kun ni wasandano ya ga kunda, a kun ni wasandano i kunda. Tangandano ya. Ha? Ibadallah. Yani, aya ke, i da sababunu, i da tafsirunu ɲa ku. Bara ibn Azibi, a ken ti, kana ashaban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ɲimmu, annabi ɲimme, a sahiba ɲi nemar murega kamma. A sahiba yi gwa ɲi nemar murega faren kamma. Sa'iman. Sahiba ke a ta sumunte ɲa ɲi. Fanama. A ga di sumun kutu katta ga huturni ta wusa yanke. Yani qabla an yaftur. Lam yakulu. A maxa yige illa misliha, ma ga nta ken kota me. A maxa yige mawrurinte. He? I gonu ti, wa anna Qais ibn Sarmat al-Ansari. I ti anna Qais yani Sarmat al-Ansari kana sa'ima, a ya ɲa sumunten ŋa. Wa kana yawmuhu dhalika, a dan ken kota ɲi ya'malu fi ardihi, a ga gollini ŋiɲen ŋa. Falamma hadarat iftarun. A hada, huturen dimma ŋa kiɲe dimman be. Ata imra'atahu, a ri kati yaxaren ŋa. Faqala, a ti yaxare ke da ŋa, hal indaka ta'amun? Yala yigande an maxa ba? A ri yaxare ke tirindi ti yigande an maxa yere ba? Qalat la. Yaxare ke ta da ayi, yiganden nta yere de. Walakin antaliqu fa atlubu lak. A ti yiganden nta yere xa, n pay daga nan daga yigande mundanda. He, Qais bin Saramata al-Ansari. Yaqqen ta da n pay daga nan daga yigande mundanda ŋa. Aywa, sere tampinte kita. Ken ga na taxu nanti wa yigandi mundana duku. Alla ga ma ka yaxu na xosona. Na toxo ken taxe di ta, fa ghalabathu aynayhu. A yaxun pilli xusa da xoso, a xenqe, fa nama, a xenqe. Wa ja'at imra'atuhu. A yaqqe li. A ga da yiganden kita dimman be, a ri. Falamma ra'atuhu na'ima. A ga da yaqqe ke ga da, a ga da ŋara xenqenten ŋa ni. Qalat khayyabtu laka animtu. A ti go ke da ŋa. N can ke an da, an xa xenqe. N ke san ke an ke ɲa da n ga daga yigandi mundi. Ha? N buga ɲaxu ŋa n ga daga yigandi munda ɲa da. An xa sa ke xenqene. Awa kita ke a ɲeme. I ga le taxa gemmanda, an taxa daga nan da kita. فلما انتصف ليل، يعني النهار. Yugo ndo ken julle wi saqa. Ma fajirun xore ma kiye. Nga mbugu. Awa, i ti dimman be kita. Kiyen ga kiɲe taxande ŋa, غشي عليه. Xitun da yugon ku hari, dullen do taxun toran maxa, yugon xiti. فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم. I da ke ko faren da i ti, fare. Xays bun Sarimat al-Ansari. Ala halanya ke ay de. A ke, a sumu kota ya da golli gabe ɲaɲan i dingira ŋa ken gollen ŋa. Hutire ŋa xati ŋa kiɲa ga mini, a ma hutiri kita ga i ga na daga kati yaqin ŋa tigande a maxa ba, yaxaren tigande ntere, xin payra ho mundanda. Yaxaren ga buga yaxun ŋa garni, a do i gande ŋa na da ɲaxen ke. A gillen palle a garo xen ko, a garo sumendi kita, a maxa kati yigeni. Ma yillen ga karni mi garno ki hillandindi. Awa fari. Kiyen ga kiɲe na gane ŋa. Sarmata bun Xays bun Sarmat a xiti. I ti fare. Kese ba xibaren ni kay de. I ga da ko faren da. A da ɲi kite ma yan xa faren kamma ke hi xibaren di. Ibadallah. O ta ŋa na hari hibe ko faren da kite ga ma yan xa kamma, an ta n jaabini ken ŋa de. وبين ذلك، na toxo ken do me naxa. Kamanen xusantara aya ɲanqandi kattey. أحل لكم ليلة الصيام أو الصيام الرفث إلى نسائكم. Na wutu ke aya jongare ŋa nan daga wara maxa kamanen ga ti, وكلوا واشربوا, xa wa yige a ga mini. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Ma wuron pineyen ga, ma fajirin xuren ga mbanga ga da bakka wuron pineyen di. Gelli fajirin ŋa, ففرحوا بها فرحا شديدا. Sey banun cuxusanta ɲaxali ti ken ŋa, ɲaxali xote. لولا Xays bun Sarmat al-Ansari, a ken ke ɲaxen ga daga yigande munda garni, a da ɲaxen ke. A kontine do sume ŋa, sume ŋa, ay lakaran kiyen ga kiɲe naxani ŋa a xiti. Araytu. Ibadallah. I yogonu ti ke ga koni faren da kota be ani عند إذن. Ken di maŋa نزلت هذه الآية. Ke aya ga yanqa. Nanti, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، إلى قوله، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. O ti ke aya ga yanqa, ففرحوا بها فرحا شديدا. Sey banu ɲaxali ti ke yi, ɲaxalu moxo sire. Kamana xoro kallanŋunte ŋa yanŋa. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. I ti, أباح تعالى الأكل والشرب مع التقدم من إباحة الجماع في أي ليلة شاء. Alla da yigeyen dagandi soron da, na minnen dagandi da, a do kappalle maxun kana hinu. Yani, kappalle maxun kane gollu benu gano. Yonkin xanunta hinu benu gollun ga ɲana katti kappalle maxun garni, Alla da kun gollun dagandi, hadamaren munda, yani wuro ke mumancuri. He? Na turon bitan binne, ma fajirun xure. Ibadallah, ken ŋa kontinene, ma ken panda من خيط، بخيط الأبيض من الخيط الأسود. Yani, wuron pine, ma ken ga mbugu fajirun xure ga mbugu bakka wuron pine noxondi. كما جاء في الحديث. Xo a gari hadise ŋa moxo be. عن سهل بن سعيد قالت، i da daga Sahal ya Sa'id ramme ga ni, a ti أنزل, ke aya yanqa, وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط. A ti ولم ينزل من الفجر. A ɲi ga yanqa, aya ke ɲi ga yanqa nan kempe a ta من الخيط الأسود. Xa من الفجر ti ke ma ɲi ga yanqa. وكان رجل إذا أراد الصوم ربط أحدهم في رجله خيط الأبيض، يعني، وخيط الأسود. I ti kati, aya nga yanqana Alla ga ti, حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Kamanen xenpe ke dingira. A ma ɲi ga da mani yanqandi kapay, أي من الفجر, lagare ke. A ma ɲi ga da ken ɲa kay. Ken ga ɲa kita yigo ɲi yaxare ɲi, i ga na i sumu. I na gari binne ndo gari xulle ɲa wutu, i na siti ta ke. A, i toxo yigene a ke tare, an ga yiga in kamma an ga n tampayini, est-ce que an da gari xulle ndo gari binne mbugu me di? An ga na yiga nan tampayi, an ɲimme ga na ri wuro ke bitendi, yimbe nta kumini, hoho nta kumini. An ga ra tu nanti sasa ke gari xulle ni wure ran ke ɲi, gari binne ni kamma ran ke ɲi. I na tu raga. Sebanu, فلم يزالوا يأكلون, i ma giri ga yigene, حتى يتبين لهم رؤيتهما. Ma ku hilli i ŋa lengan bangi danŋa. A kamanen ga ri tu nanti ra famu kunda. فنزل الله بعده, Alla yanqandi ken ɲa halle, من الفجر. Alla ti ga taxa ɲige, a mini ma xurayen ga banga xa ra bakka hineyen di, i na ro fajirin xuren ɲa ga mboxe bakka xa ra ŋa, bakka wuron bitan binne. من الفجر, gelli fajirin ŋa. فعلموا, i ra tu kita, أنما يعني الليل والنهار. Alla digamen muradun na do wuron do kiyen ɲa, wuron bite a do kiyen xure. An ta do gari binne do gari xulle. I ti hadise ke, yani a ra ke bangandi sahibanun da, aya ke rilla yanqala gare ke kundu. Sahibanun la famu kendi. Idan hadisi dantanto, i ri ke digame kamma, insha Allah. عباد الله، وفيه, i ta wa ken di, إباحة تعالى جواز الأكل إلى طلوع الفجر دليلا على استحباب السحور. Alla ga da daganden dagandi. Alla ga da yigeyen dagandi. Nan gilli wurulo ke, nan daga wara, ma fajirin xureyen ga yingi. Ken na mani dagande bangando da ŋa. Suguriye, a da suguriye ɲa bangando da. لأنه من باب الرخصة. Bari suguriyen kuna. A na gelli no yen polla ke ɲa. Yo, yugonu xa no ŋa, an na ŋari gelli wurondi, ken kan koso sababu da, i nda i sakka tinta bakka dusiye da, yugu santane yigena, ti ken na ɲi suguri ŋa tawe. Xoran ke ŋa fajiri sallini waxati ya kendi. An ga sumunu, sallun xa tanga, sallen farlaxu, a ya na sume farlaxu kani. Xa ke ŋa na xusa sumu, sasa ken ke sumu, sere maxa ŋulli fajiri ŋa kitare, horo kiyen ga bakka, sere maxa ŋirindi. Ti bari mandan ke yige ta bane. Gillen taxa do suguriye ke xa bane mini. Giran nan calli xa. Yan ga na giri fajiri an ga yige kendi manxa, suguriye ke xa. Ken ɲa ni nawyen pollaxen ŋa. عباد الله، ولهذا ورد السنة. Ke sababu ɲa na gari sunnan kitabun ŋa, ثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sunnan kitabu kube a ga sabati di bakka faren ŋa, nema do moriga kamma. بحث على السحور. Ti faren ɲimme husinden ŋa suguriyen kamma. ففي الصحيحين. Awa hadisi sahanton pilli di. عن أنس قال, i da hadisi laga Anas ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. A ti faren ti xa suguri de. Awa suguriyen di barke. Sere be ga suguri, a ga sumu. A do sere be ga ɲaxama, a ga sumu. Kun ta banono. A ti xa suguriya. Barke ŋa sugurin di. وفي صحيح مسلم عن عمرو بن العاص. I da raga sahih mubaka Muslim ho santen ŋa, na raga Amr ibn al-As, وقال, a ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, a ti faren ti nema do moriga kamma, إن فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. A ti faren ti, hatan pancindi ho kebe, a go sumen do me naxa, a do kitabe gankonon dunkonun cumen do me naxa. A ti ken ni suguriye ke ay mini. Idan ken ni ma, xa suguriya, awa suguriyen di barke, عباد الله. Inshallah, Alla ga no famunday. Aya ke, o ga ra kandaw be ni kitadi, awa katti segumi. Hana, إباحة الأكل والشرب والجماع في ليالي صيام من غروب الشمس إلى طلوع الفجر. O wa kitta aya ke kandayen noxon ŋa. Alla ga da dagande ɲoda ŋa, i ga yi, a do minne, do kappalle maxu ŋolle, yani wuron cume, sume ŋurondi, sumaxaso ŋurendi, na ken joŋene kandi ma gelli kiyen ga xenu, ke dagantaxun joŋe soronda, ila tulu'il fajri, ma fajiri ŋa bange, ke golle daga soronda, ku gollu sikki bo ga giri konni kundu. الثاني، يعني بيان طرف الصيام، طرفي الصيام. Sumen tonton pilli na kun bangandi. وهو، i kun pilla من طلوع فجر الصادق، gelli fajiri tonŋunten bange, إلى غروب الشمس، katta kiyen xennen ŋa. Bari faren ken ti الفجر فجران، الفجر الصادق وفجر الكاذب. Alla faren ti fajirinu hilla, fajiri tonŋunten do fajiri garante. إذن عباد الله، ma fajiri tonŋunte ke a ga ɲingi. Awa yigayen do minne do kappalle maxu ŋolle ku daga soronda ŋa ma ku ga ɲa. عباد الله، بيان ما يمسك عن الصيام. Na hon xa bangandi, sumana ŋa n xawa duragana bakka ku honu ku sikkiya dimman be. هو الأكل والشرب والجماع. Ku xa n xawa na duraga, sumana nan xawa duragana bakka ku xa yi kanbire, o ti fajiri tonŋunten ŋa na yingi, a do kiyen ŋa na xinu. A na tandi, مشروعية الاعتكاف، lejemi yemme dunke, ke be ga ɲa sharia ŋa da ŋa, وخاصة في رمضان. Yani, lejemi yemme dunkaxu, ken shariantaxu, وخاصة xere xere da في رمضان, sumen xason di. An ga ti ŋa ɲaana mu'takifa, itikaf yemme dunke, a ɲa suma xaso ɲa yi di. Suma xaso ga he, an xa na ɲaana mu'takifa kan moxo. Alla yemme ga ti, أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. An ga munda na ɲa mu'takifa ŋa, a ɲaana suma xaso ɲa di. وأن المعتكف لا يحل له مخالطة امرأته وهو معتكف حتى تنتهي مدة الاعتكاف التي عزم أن يعتكفها. Lejemi yemme dunke, ke be ga ra fanqe ɲa nanti ke wa lejemi ɲaana suma xaso n bita 11, i wa ɲaana misiren di. An ta gemme ken kamangi haten do yaxare hate birisallen maxunu, gella yimme kagu ɲaxarun ŋa, ma hanke ho ke be a ga da lahirin kina Alla ma ken ga n timme dimman be. Illa, a wa daga na ta, xoy mu mun Aisha ga da ko moxo be, رضي الله عنها. A ti ke konpen do misire fine tere ɲa ɲi ro me naxa. Na faren toxo itikafan naxun ŋa misire noxon ŋa, a ga na yanqi, a wi yimmen bugandini katiya fine tiri, wa yimme kira ga na na senti, a wi yimmen cagandini rono misire. Faren ŋa misiren di, i ke wi konpen di. I ɲa yimme kira ga na i na senti. Ken ma koni. I tan nan paten da haten birisalle maxuri, meri ŋa ni ti kappen ŋa, ke an kabe. Itikafu yemmen gumen maxa. A karagandi. استعمال كناية بدلا تصريح فيما يستحي من ذكره. Kuniyan gol ɲa lemmaxunden da. Yani, toxo haraxunde, ken gol ɲa lemmaxunda, nan digamu ti ken ŋa ho xibaren di, ho ke be a digamen pinkonne ɲagunte ga ni. Haysu kanna dimmasu, i ga da toxo gori lemmaxu ke xiri, بالمباشرة, a ni toxa. ولا تباشروهن. Alla ga da kappalle maxu ke nan ta xa na maxi, i ɲaxambille maxu, a xa na maxi kappalle maxu golle ɲa, na xa toxa ga hala kawnu kuma xa ga itikafan naxu. Ya Allah, hay ga da ken toxo, hay ga da ken ɲa haraxu. Na kuniya toxo gorinde ɲa maniya, باشروهن، ولا تباشروهن. Alla da ke toxo goriya, hoda yaguda ke be ga toxo ke me konnen da. A ya ni kappalle maxu. A tumundi, حرمة انتهاك، يعني انتهاك حرمة الشرع وتعدي الحدود. Yani, kabande be ga shari'an korombonden di, na shari'an korogoti, na girindi, a do nan dangi gingen di, kabande be ga ken ŋa, na ken xa bangando da ŋa. A ɲerundi, بيان الغاية، ken pa bangandinden da ŋa, من إنزال الشرعية ووضع الحد. Gelli sariya yanqantun xibaren di, na gingu na kulla ga ni bangando da. وهي تقوى الله عز وجل. Ken ɲa ni Alla kannen, Alla ke be ga n daragan kallanŋuti. A sagundi. Subutu bi sunnatin, sunnatu suhur. A sabatintaxu ti sunna ŋa, yani suguriyen cunna. Suguriye, o ra ken ɲa ko sunna, faren ti sunna ɲani. Wastahbaba, i ra xanu ta'khirahu, yani an na suguriye lelendi, suguriye lelendi katti fajirin kure. Maxa daga suguri wuru noxondi. Yelli xirinde hana o ku ŋa sugurni. Ay, suguriye ti ken ŋa di. Suguriye lelendiya. Ma lam yaghsha tulu'il fajr. Na toxo an ga ma kanu fajirin xureyinda de. Nanti sasa ke a kumpa yiga yebe ɲa. Yugo hari da salatun bugandi kita de. A, o ma ti ken xa. O ga tanna lelendi, o tanna ɲa salatun kane. Xa hari salatun xa buga len cuguriye, o ma ken xa ko. Wastuhibba, i ra xanu, ta'jilil fitri. A, i ga na ti ken xanu, an na mini hane, i ra ke xanu. Xa hari ken xanu halle he, yugo, hina dumbuye be gano, hay kiyen maxinu de, fo bite ɲallo. Alla faren ti kiyen ɲan xanu, a ma ti bite ɲallo. Kiyen ga xanu ta sume ɲeme. Intaha. Kiyen ke, a ga xanu ta sume ɲeme. Ken ɲa na wa fare hadise ŋa. Hadisi santon noxon ŋa. Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab a ga da wara. A ti faren ti, إذا أقبل الليل من هاهنا وأدبر النهار من هاهنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم. Yani, Alla faren ti, wuron ga ni jonkoyi ke dingireyi. Kiyen ga ri halle koyi yereyi. Kiyen ga xenu, yani kiyeran ga ri halle koyi yereyi. Kiyen puncen ga xenu. A wa ti sumano ŋa i sumun kuti. I sumun kuti de. Kamini. Kendi manga. Sahal bin Sa'id Sa'adi. A ke hadisen ŋa. A ti faren ti sallallahu alaihi wasallam, لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر، yani الفطر، فطرة. A ti soron nta gilli ga xeeri ɲa kamma, ni hanna toxo, i ga sumu kutiyen jawondini de. Na soron toxo a ga sumu kutiye, a ga ken jawondina, a ga ra xeeri ɲa kamma dagana. Ibadallah, n daga hadisi gabu be ga digamunu kendi. وكل ذلك وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى، إنه ولي ذلك وقادر عليه. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد ما ذكره ذاكرون على الأبرار، وسلم عليه ما تعاقب الليل والنهار، وسلم تسليما كثيرا. وصل اللهم على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.